Assalamualaikum, selamat siang Pak. Ya, Perkenalkan, saya perawat Apri, mahasiswa dari SFC. Sebelumnya dengan Bapak siapa? Pak Anjar. Pak Anjar, boleh saya lihat gelangnya Pak? Ya, dengan Bapak Anjar. Sebelumnya keluhan Bapak di rumah sakit ini apa Pak ya? Buat ini ada dahak. Oh, dahak. Baik, karena Bapak ada dahak, kita akan melakukan tindakan tarik nafas dalam dan batu efektif Pak ya. Tindakan ini dilakukan selama 5-10 menit. Apakah Bapak bersedia? Ya, Baik. Kalau begitu saya cuci tangan dulu Pak ya. ya. Pak, saya sudah mencuci tangan. Apakah Bapak bersedia dilakukan tindakannya sekarang? Ya, Baik, langsung saja. Apakah Bapak bisa duduk? bisa. Baik, saya bantu Pak ya. Jadi tindakannya itu Pak, nanti Bapak tarik nafas dalam, terus hembuskannya dengan batuk ya, batuk yang kencang biar dahaknya keluar. Bisa dimulai Pak? Ya. Alangkah baiknya sebelum kita mulai mengucapkan basmalah terlebih dahulu. Bismillahirrahmanirrahim. Baik, langsung saja. Dibuka saja Pak maskernya. Bapak tarik nafas melalui hidung, nanti dihembuskan dengan batuk ya. Langsung saja Pak, yuk tarik nafas. Hembuskan. Ya. Ya, sekali lagi Pak, tarik nafas. Ya, sekali lagi Pak. Ya, sudah. Bagaimana perasaan Bapak setelah kita lakukan tindakan ini? Alhamdulillah, alhamdulillah. Oh, alhamdulillah Pak ya. Kalau begitu bisa Bapak tidur lagi ya. Baik. Baik Pak, karena tindakannya sudah selesai. Semoga Bapak cepat sembuh ya. Ya, Ya, saya pamit Pak. Jika Bapak membutuhkan saya ada di ruangan perawat ya. ya. Ya, saya pamit dulu Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.